bonan tagon kaj estimante la landon kie okazas nia kongreso. Mi ankaŭ salutas vin per buenos días. Buenos días. Estimataj kongresanoj kaj malnovaj amikoj kaj konantoj kaj ankaŭ mi diru gekamaradoj, ĉar ni ne neglektu la vorton kamarado dum la kongreso. Mi venas de Kroatio. Do tio estis unu el ses republikoj kiu estis en socialisma federativa Jugoslavio, kaj en la pasinta jarcento Kroatio estas proklamita dufoje sendependenta kaj suverena. Tio okazis la unuan fojon en la kvardekunua jaro, kaj fakte Kroatio tiam estis, do kiam venis tiuj germanaj kaj italaj soldatoj, kaj fakte Kroatio estis satelito de hitlera Germanio. Kaj la duan fojon post la disfalo de Jugoslavio en la naŭdek unua jaro, kiam estas tie denove proklamita sendependenta kaj suverena, kaj vidu, mi nur povas diri al vi, ke ni estas membro de multaj jaroj de NATO-pakto, kaj enirante en Eŭropa Unio la unuan de julio, ĉi-jare, nia parlamento devis ŝanĝi 103 leĝoj. Do oni parolas pri tiu suvereneco. Do bone, kaj ankoraŭ unu interesa informo: kiam ni estis en Jugoslavio, vivis 20 milionoj aŭ iom pli da loĝantoj, kaj nia ŝuldo de Jugoslavio ŝajnis granda, kaj Jugoslavio ŝuldis 20 milionoj da usonaj dolaroj, ĉu ne? Kaj nun Kroatio, kie vivas iom pli ol 4 milionoj da loĝantoj, ŝuldas 45 miliardoj da eŭroj. Ĉu vi komprenas? Perfekte. Do ŝajnas 1 milion al Grekio, ne? Al Grekio. Jes. Do ni transiru al la temo. Temas pri prezentado de mia libreto, kiu kie totale estas 333 cerbaj impulsoj. Do tio temas pri aforismoj. En ĝi estas 9 cikloj. La unua ciklo estas titolita Verdaj fajreroj. Do tio, do mi skribas aforismojn en mia ĉakava, oficiale dirita dialekto, sed fakte tio multe diferencas de la norma nacia lingvo, multe diferencas, kaj oficiale oni diras, ke tio estas dialekto, sed
mi diras que tio estas alia lingvo, simile al catalana kaj hispana, se mi ne eraras, jen ŝajnas ke io simila kaj ankaŭ mi skribas ilin en la norma kroata lingvo kaj kompreneble en Esperanto. Kaj mi okupiĝas pri tiuj aforismoj dum tri jardekoj. Kaj rezulto estas apero. Do mi publikigis ilin en multaj Esperanto-gazetoj kaj en revuoj. Kaj do ili estas kolektita en tiu libro. Kaj tiu Georgo Handlik, kiu kolektis aforismojn kaj diris, ke tio estas antologieto de Esperanto aforismoj, li kolektis ankaŭ 30 miajn aforismojn kaj mi povos legi ilin. Do tio la unua tiu verdaj fajreroj estas impulso de Zamenhofa verbaro. Vi trovis tion por gasto bona pasto. Por gasto bona pasto. Do temas pri du vortoj, kiu estas diference en signifo, kaj nur diferencas per unu voĉo aŭ per unu litero skribe. Kaj do mi ankaŭ skribis kelkajn tia maniero. Do ekzemple litero kaj letero. Litero post litero, letero. Bone. Ĉu ne? Do mi lo povas diri tiel. Kaj ankaŭ ni diru, se vi povas trinki je ies sano, sed ne drinki kontraŭ la via. Drinki kaj trinki, ne? Kaj tiel plu. Do prefere rozaj pensoj, ol la ruzaj. Kaj tio ŝajnas al mi plej interesa: poŝtaĵo kaj postaĵo. Ĉu ne? Poŝtaĵo laŭ via volo kaj postaĵo laŭ ĝia bezono. Do kaj mi rekomendas tion. Mi rekomendas tion, oni povas uzi por doma Esperanto kursoj, ne? Ne, por ke ili ne eraru, ne? Do bone. Kaj nun mi tralegos al vi tiun kelkajn aforismojn, kiuj elektis Georgo Handlik. Eĉ guto malgranda, konstante frapante, kaŭzas kapdoloron. Do samideanoj estas feliĉaj homoj, ĉar sufiĉas, ke unu pensu por ĉiuj. Pli facile konfesi al pastro, ol al impostisto. Do emerituloj estas komunikitaj, ke tempo ne estas bono.
Emerituloj, da. Ĉar vi diras, ke emerituloj havas multe da tempo, ne? Ĉio estas efemera krom hierarkio kaj burokratismo. Ĉio tuta. La plej granda interhoma harmonio estas atingita en soldataj paradaj marŝoj. La stomako kredas al la dentoj, ne al la oreloj. Mon manko ne estas ĝenerala. La mono mankas nur al la plimulto de la homaro. Por ĝisatendi pli bonan estonton, pri kiu parolas niaj politikistoj, oni devas ĉiutage manĝi. Kaj imago en Kroatio estas tri cent mil senlaborantoj. Kaj okazas tio, ke ankaŭ tiu kiu laboras ne ricevas salaron kelkajn monatojn. La mano de la ŝtato estas mirinda. Ĝi facile trovas la civitanan poŝon. Impostistoj rikoltas senkonsidere al jarsezono. Do, kaj la lasta, ni ne timu flugantajn telerojn, sed la malplenajn. Do, vi povas, vi alportis nur 8 ekzemplerojn, kaj vi povas trovi lin libro. Kaj ankaŭ aĉeti en libroservo de UEA. Kaj ankaŭ mi povas diri al vi, ke mi skribas aforismojn en mia blogo. Blogo, do ĝi estas HTTP, du punktoj, du streketoj, kaj cerbaj impulsoj, sed kune. Punkto, blog punkto, kaj HRHRO, HR, kio signifas pro tio. Per tio mi spiras.